Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku naszego... W kolejnym dniu oczywiście razem zmieniliśmy nasze outfity, buty też zmienione. Oczywiście trzeci zestaw bluzy Kocham swoją wolność. W ogóle o co chodzi z tym Kocham swoją wolność? To jest jakieś hasło, którym się tam gdzieś kierujesz? Czy... No ja kocham swoją wolność. Nikt nie ma nade mną władzy, bo jestem królem i to mi się podoba. Jesteś szefem Samsunga. Szefem wszystkich szefów. Szef wszystkich szefów. Krzychu Jerzyna ze Szczecina. Twój szef, ja jestem jego szefem. Okej. Krzychu nas słyszy, bo oczywiście jest tam gdzieś na górze. W każdym razie, moi drodzy, pora przejść już do walki, do meritum, więc zaczynajmy. Marta Linki Master Linkiewicz kontra Marta Rentel. Co można powiedzieć o Marcie? No, obie to Marty. W każdym razie chodzi mi tutaj o Linkiewicz. W sporcie siedzi już mega długo. Zbiła wagę, w przeciwieństwie do mnie. Jest kozakiem, bo naprawdę widać to na tych treningach, że ona naprawdę zaczyna już uderzać powoli jak zawodowiec. Kobiety też chyba z tego co wiem nie mają łatwo w tym sporcie, no bo kurczę, nie ma co ukrywać, jest to stricte męski sport i tutaj już nie chodzi o żadne równouprawnienie i tak dalej, tylko po prostu faceci jednak genetyka mężczyzny powoduje to, że łatwiej gdzieś mu jest po prostu się odnaleźć. Kobiety są bardziej zawisne, takie, no te walki są takie bardziej... Czerpanie za włosy. Tak, ale no nie wiem, mi się i tak kobiet walki nie podobają, nie powinny kobiety walczyć. Ale jak Linkiewicz obcięła się na łyso, no to w sumie troszeczkę bardziej pasuje. Tylko szkoda mi tej drugiej wtedy Marty. No Marta Rentel na pewno... Linkiewicz usunęła perk Marcie Rentel, że nie może jej pociągnąć za włosy, nie może nic tam zrobić. Więc rzeczywiście tutaj chyba Marta... Przygotowała się lepiej. Przygotowała się, mocna strategia. Ona już nawet, jeżeli chodzi o design swoich włosów i tak dalej, tutaj jest ewidentna... No ale coś tam jakieś pogłoski były, że ta druga Marta, Renti? Ta blondyneczka, to coś tam trenowała chyba, nie? Takie słyszałem pogłoski. To jest fitnessiara, nie? Ona stricte gdzieś tam na siłce. No widać też, że ona ma dobre ciało. Jest to usportowiona laska, więc tutaj wdrożenie się gdzieś tam w MMA to chyba jest kwestia techniki, bo wydolność kondycyjnie... Z ciała na co najbardziej patrzyłeś? Chyba na to, co ty. Ja nie patrzę tak. Ja jestem zajęty. W każdym razie Marta Rentel wydawało mi się, że jest wyższa na samym początku, ale potem spotkałem ją gdzieś tam na konfie i jednak wzrost i wszystko jest mega zbalansowane do Marty Linkiewicz. No jestem ciekaw tej walki, naprawdę. Tobie się walki kobiet może nie podobają? Mnie z kolei... A tobie chyba bardzo, bo żeś rozgadał tak, żebyś mówił i mówił. Fajne to jest jakaś tam innowacja na gali też, nie? Wiesz, coś nowego. Nie, no tak, fajne. No. Na pewno kobietom i wiesz, naszym widzkom bardziej podoba się walka kobiet, chociaż w sumie też już niekoniecznie, bo z tego co widziałem to i nawet na ogłoszeniu na Instagramie, gdzie pisaliśmy o tym, że dzisiaj jest cage, Kubańczyk, Casio Boxdel, to dużo dziewczyn napisało, że w końcu przychodzi Casio, już nie ma nudy, więc gdzieś tam twoje audytorium... Pozdrawiam wszystkie dziewczyny. Twoje audytorium też jest skonstruowane również z kobiet, no ale mnie to ciekawi, bo jest to jakaś tam gdzieś nowość, weszło to już jakiś czas temu do nas i moim zdaniem... Żeś się nagadał tak, że ja nie wiem, która ci się bardziej podoba? Ostro rozgadanką. Mnie? Nie mogę oceniać tutaj po wyglądzie, ponieważ też jestem zajęta, a moja kobieta jestem gdzieś na górze, więc nie chciałbym, żeby wkurzyła się na mnie, ale patrząc obiektywnie na umiejętności sportowe, to wydaje mi się, że jednak Marta Linkiewicz w pierwszej rundzie pokona Martę Rentel. W pierwszej rundzie? Tak, w pierwszej rundzie. Wydaje mi się, że to się szybko skończy. Moim zdaniem osobiście Marta Rentel, jest to gdzieś jej debiut, może się wystraszyć, presja i tak dalej. Choć nie powiedziałbym, jeszcze abstrahując już od tego, że jest koniec rundy, to muszę powiedzieć to, bo to jest bardzo ważne. Zusie też miała debiut, a mimo wszystko przewalczyły grubo 3 rundy i tam Zusie naprawdę pokazała charakter, nie? Więc... Ale żeś się nagadał o tych kobietach, chłopie. Ja z kolei, pomimo że moja druga połówka również jest na górze, to wypowiem się tego, czego ty nie potrafisz, czyli Marty Renty, tak? Tak. To
taka z wyglądu sympatyczniejsza się wydaje. Okej. Znaczy Marta Linkiewicz też lubię. No jak ta Marti Renti nic nie trenowała, tylko fitness, bo słyszałem, że coś tam sporty walki, no to bardziej myślałem, że jest takim underdogem i nawet pomyślałem, że może namieszać. No ale tak to Marta Linkiewicz, jeżeli tylko fitness trenowała ta Renti, no to tak też jestem tego zdania, że raczej to w pierwszej rundzie się skończy i Linkiewicz wyjdzie zwycięsko. Czyli jednogłośnie Marta Linkiewicz wygrywa ten pojedynek. Dawid Malczyński kontra Wojciech Gola, który ogłasza się potężnym włodarzem. Zabrał mi tytuł. Mega chamskie zachowanie z jego strony. A czemu on się tak ogłasza? No nie wiem, ogłasza. A gdzie? No, na konferencji na przykład ostatnio. A, potężny włodarz, Wojciech Gola. O, i on co sam gada, Ale to stary. chyba Pawłowski powiedział, czy nie? Nie tylko, też tak gada. No to On gada sobie potężny włodarz. Mocna odklejka. No to ładnie mu się odklejka. odkleiło. No to mega mu się odkleiło. To jest Mental. Wojtek. Fucking mental. Wojtek Instagram powinno być wszystko. Tak. Instagram.com/Wojtek Gola. W każdym razie do meritum. Tutaj oczywiście, no nie ma co mówić. Wojtek też dał spoko walki. Może przegrał z JMX-em, ale... No ja nie widziałem tej walki, nie? Ja widziałem i dawał tam z siebie serio wszystko, chociaż ten JMX był dużo bardziej przygotowany, no a Wojtek wziął to na ostatnie 2,5 tygodnia tą walkę, więc tutaj kurczę nie ma co mówić, ta walka była przesądzona z góry. Bo ponoć w końcówce najwięcej lajków przychodzi. Więc Tak. strategicznie, nie? Wojtek Strategicznie tutaj mocna jakby farma Tak. lajków, followersów. No Dawid Malczyński z kolei zawodnik, który dzierży pas mistrza. po przegranej. Po przegranej z Adrianem Polakiem na gali UK. Trzeba Ale no nie przyznać. powinienem się wywyższać, bo również przegrałem z Adamem Polakiem Polańskim niejednogłośną decyzją sędziów, więc To tutaj, jeżeli chodzi o Adriana, no to zaraz do niego przejdziemy. W każdym razie tutaj stricte Dawid Malczyński moim zdaniem pokona potężnego włodarza Wojtka Golę. Choć nie ukrywam, że Wojtek też ma na pewno jakieś szanse. Ja mówię tutaj dlatego, że Dawid jest przede wszystkim wyższy i patrzę tutaj gdzieś na te strony fizyczne, że gdzieś tam jego kończyny są dłuższe, on też jest dobrym strikerem moim zdaniem, choć pewnie wypowiesz się, możesz się wypowiedzieć na temat jego skilli strikerskich, bo jesteś tutaj wyrocznią. stójkowe, no wiadomo, no zasięg w miarę dobrze wykorzystuje. Ile on już ma? 3 walki za sobą, tak? Tak. No okej, tam skacze spoko, tylko no nie wiadomo, jak naprawdę się nie przygotowywał, to tutaj może być, pomimo że on jest faworytem, nie? Dawid Tak, jest tak. faworytem, to mi się wydaje, że może tu Gola, bo jednak mnie tam zaskoczył, ja nie stawiałem na niego z Rafoniksem, z kolei mocno zawiódł mnie Rafonix, że się tak łatwo poddał w ostatniej walce, ale no Gola pokazał charakter, że idzie do przodu i tutaj Malczyński jednak miał zawsze takich, co nie szli do przodu. Tak. No dobra. Podsumowując, wydaje mi się mimo wszystko, że jednak Dawid Malczyński wygra, choć rzeczywiście masz rację. Dawid Malczyński chyba nie miał jeszcze takiego przeciwnika, który napierałby na niego tak jak Wojtek napierał na Rafoniksa i to jest taka strategia Wojtka, chociaż w sumie walczył z Amadeuszem, który miał taką strategię, że wchodził tymi cepami, a Dawid gdzieś go starał się gasić co chwilę. Ale nie? Amadeusz za długo czekał, mi się wydaje. No ja jednak tutaj obstawiam Wojtka Golę i wydaje mi się, że Wojtek raczej na punkty, raczej na Okej. punkty Wojtek Gola. Mi się wydaje, że Dawid Malczyński techniczny knockout gdzieś w trzeciej rundzie. To nie, no aż tak, nie, no wydaje mi się, że w stójce na pewno Gola nie padnie, jedynie może tam, nie wiem, z braku sił, jeżeli naprawdę się nic nie przygotowywali, to ogólnie, no może im tlenu zabraknąć w drugiej rundzie, ale jednak tu bym poszedł za potężnym wodarzem i jednak na Wojtka Golę, pomimo, że obojętnym jest, kto w tej walce wygra, to jednak jak mam już zero-jedynkowo, no to wydaje mi się, że Wojtek Gola. Czyli sędziowie Kasiusz i Bogzel zadecydowali, że tutaj remis, jeżeli chodzi o werdykt. Nie, Wojtek Gola. Dawid Malczyński. Nie, Wojtek Gola. Dawidek. Wodarz. Adrian Polański, czyli twój były przeciwnik, kontra Amadeusz Ferrari.
Jest to walka, nie ukrywajmy, prawdopodobnie ostatnia, jeżeli chodzi o nich. Jest to rewanż, w którym to Amadeusz musi I pokonać. dobrze, że ostatnio, bo już... Tak, tutaj już jest Ostatnio miałem ciastka im przywieźć, tylko się spóźniłem. struganie ogórka. Też oglądałem, jak rozmawiałeś właśnie telefonicznie tutaj z face to face'em. Śmiałem się, że oni tacy zestresowani, że o ja, kurde, Don Casio Król, to zaraz będą ciężkie pytania. Nie, no, naprawdę taka, no taki odgrzewany już trochę kotlet, nie? Troszkę już zaczyna być to odgrzewane. Zresztą Nie wiem, jakby chcieli się pocałować na tym face to face, nie? Tak. Widać było, że chłopaki już są chyba zmęczeni też tworzeniem tego marketingu do tej walki. Oni chcą już pokazać, że jeden z nich jest lepszy. Tutaj... No właśnie to jest najgorsze, jak ktoś sobie wkręci, że jakiś marketing musi tworzyć, nie? No bo u mnie właśnie wszystko to zawsze spontanicznie wychodzi, bo ja mam zasady jakieś i u mnie jak ktoś złamie zasady, to już nie ma tak, że nawet wiesz, się z nim pogodzę czy coś. Rataj był jedyny taki, który wiesz, no nie złamał jakiejś mojej zasady, tylko miał spinę o to, że wiesz, go tam dupa zostawiła. Tak. Teraz powinien mi kurwa z każdej walki jeszcze wypłacać 50%, bo jeszcze mu załatwiłem nie dość, że lepszą kobietę, to kurwa jeszcze kontrakty na Fame ma. Więc Rataj, jak oglądasz, kurwa... Don Casio Król, nie dość, że zawodnik, to również i menedżer Maćka Rataja. Jesteś człowiekiem orkiestrą, Kasiusz. Tak, więc no co, Polański to jedyny zawodnik, który na początku skaził mój rekord. No, ciekawy jestem, kto wygra, bliżej mi bym wolał. Też obojętna mi trochę ta walka, pomimo, że wiadomo, nie darzę sympatią Polańskiego, bardziej za po walce, co robił, rzeczy, jak się wypowiadał, jak się zachowywał, gdzie był świadomy, że dostał mocno w pierdol, to za to go wtedy złamał dopiero moje zasady i już u mnie nie ma powrotu. Ponoć się solidnie przygotowuje. Jak obiektywnie mam patrzeć, już bez żadnych emocji, sympatii do żadnego, to wydaje mi się, że Ferrari może mieć duży problem, jak nie zmieni podejścia i troszeczkę chłodniejszej głowy, jak będzie chciał wejść, urwać łeb, czego wcale nie pokazał w pierwszej walce, bo zawsze zapowiada, że urwie łeb, a wcale tego kurwa nie pokazuje, tylko stoi jak słup. To nie wiem, to tutaj może być podobnie jak w pierwszej walce. Czyli kto według Ciebie wygra? Jak gong walnie, to powiem może. Czekamy na gong. Mi się wydaje, że mimo wszystko Polak wygra tą walkę. No tak jakbym miał właśnie obiektywnie, to tak coś czuję, że właśnie ten Amadeusz może jednak dużo pierdolić przed, nie? Ale jednak polegnie, nie? Czego bym w sumie nie chciał, nie? Bo jednak bardziej bym wolał, Badasz bardziej sympatią też Amadeusza, nie? Nie, to, że sympatią, nie wiem, jakoś tak. Bo gdzieś tam też chyba na tych jakichś Czasem się spotykaliśmy, ale ostatnio jego zachowanie, tak jak obserwuję... Wzburzyło Cię. Tak, no na pewno nie pasuje to do moich wartości, nie? Okay. Więc jest mi taki... Jest Ci obojętny? Taki, że normalnie z nim pogadam, ale to nie jest jakiś... Wiesz, a obiektywnie w takim razie wydaje Ci się, że Polak? Jak patrzysz na to w ten sposób, że Ferrari jednak tam... No jakbym naprawdę umiem tak... pozbyć się żadnych emocji, sympatii, to wydaje mi się, że Polański tu może wygrać. W której rundzie? Czy to na punkty? Mi się tu wydaje, że jednak na punkty. Też mi się tak wydaje. Bo obaj są Ironmanami, ciężko ich Oni tu raczej do parteru mało będą schodzić. Mało, też mi się tak wydaje. Będą uciekać. A fajnie, że wspomniałeś też o tym, że pozbawiasz się tych emocji negatywnych i tak dalej, bo chociażby pokazałeś to w przypadku Najmana, gdzie w poprzednim odcinku powiedziałeś, że to mimo wszystko jednak według Ciebie Najman wygra, choć ewidentnie go nie lubisz i to trzeba przyznać. No tak, ale ja jak już, wiesz, bawię się w jakieś takie rzeczy, no to poważne typowanko. Potrafię wyłączyć to i wiesz, i zadecydować, no bo po co będę darzył, wiesz, jak bliżej mi do tej osoby obstawiać, tak? Jasne. I potem skaza na moim, że źle obstawiłem. Ja też tego nie lubię, nie lubię przegrywać. Dobrze. Więc jednogłośnie Adrian Polak-Polański wygrywa na punkty. No nie jednogłośnie tak, no. On bardziej
woli wygrywać nie jedną, A nie jednogłośną decyzją. nie jednogłośną decyzją. No i tu tak mówię, no 55% ja bym dał dla Polańskiego, Okej, 45%. okej. Bo Czyli jednak, wcale nie taka dominacja, nie? no nie, ja wierzę w Amadeusza ten cios, że może go trafić, tylko mówię, to jak będzie słuchał, a na pewno Amadeusz będzie słuchał, jak mogę mu poradzić, to powinien, kurwa, właśnie tak jak zapowiada, wlecieć i hardcore, nie? Wlecieć i rozjebać. I wtedy zakończy się walka w pierwszej rundzie, a tak to na punkty i pewnie Polański. Paweł Popek Mikołajów kontra Damian Stifler-Zduńczyk. Długo wyczekiwana walka, bo nie ma co ukrywać. Popka. Tak. Stiflera w sumie też. No tak. Stiflera w sumie też. Wielu ludzi chciało zobaczyć Stiflera, bo gdzieś tam jego znajomości z Wojtkiem Golą, Wojtek też robi Fame, więc wiele osób chciało, żeby ten Damian zawalczył. On sobie robił nawet dziarę gdzieś tam z Fame'u i tak dalej, ale abstrahując już od tego, moim zdaniem tutaj totalnie nawet nie będę się gdzieś tam za bardzo rozgadywał, jak w przypadku kobiet. O, przy kobietach, przy kobietach tak to rozgadałeś, że... Paweł Popek wygra. Nie ma tutaj w ogóle nawet moim zdaniem mowy o tym, żeby Ale Damian czemu? mógł to wygrać. No przede wszystkim dlatego, że widziałem treningi Damiana. Widziałem, jak zachowuje się w przypadku jakichkolwiek start słownych z Popkiem. Widziałem, że Damian nie czuje się zbyt pewnie na konferencji. Nie za bardzo patrzy też w oczy Popka, jak gdzieś byliśmy. Ale to za niektórzy, kulisami. wiesz, niektórzy mają taką strategię, że przecież Tak. to nie wszyscy są tacy dobrzy i w słownie, i w ringu, jak Don Casio Król. Niektórzy w ringu No tak, pokazują wszystko. nie więc wiesz. zaprzeczalnie masz rację, ale w każdym razie Damian stary, jest to jego pierwsza walka, debiut totalnie z zawodnikiem, który jest potworem, jeżeli chodzi o statystyki też. Wiadomo, Paweł przegrywał, nie ma co ukryć, że przegrał chociażby z Tomaszem Oświecińskim. Tutaj nie jest to zawodnik, który nie wiadomo jak miażdży swoich przeciwników, nie jest to też dominator, jeżeli chodzi o oktagon, ale doświadczenie, usadził prawie Pudziana jednym ciosem, bo tam zachwiał się Mariusz Powera Pudzianowski. ma w łapie, Tak. też na Stiflera obronę to na konferencjach, bo Stifler jest ogólnie takim spokojnym człowiekiem. Stifler to jest typowy pacyfista, jak ja go znam, nie? Tak, Pomimo, tak. że się nie trzymam z nim, on by muchy nie skrzywdził, więc w ogóle mnie zdziwiła ta walka. Ale i tak we mnie emocje takie pobudza, że bardzo czekam na tą walkę, bo jestem ciekaw, czy Stifler przyjmie walkę, czy jednak jak zobaczy Popka, te zęby jego, to klepnie szybciej niż Najman, czy ucieknie z ringu, czy jednak stoczy walkę. Jak przetrzyma Stifler tego Popka w pierwszą minutę, Popek może mieć ciężko. Pomimo, że z Popkiem również się z nami ostatnio rozmawiałem, to przygotowuje się solidnie. No on jest mega solidnie przygotowany, nie? Obiecał, że będzie mieć kaloryfer na walce i rzeczywiście zrobił ten brzuch. No więc tutaj ciężko mi też typować, bo i Stiflera z nami Popka. No i tak jak mówię, no jak Stifler też chyba w dobrym klubie trenuje, to jak go przygotowali na jakąś taktykę i jednak Stifler zapamięta to wszystko, bo czasem zapomina, To scenariusz może się obrócić przeciwko Popkowi wtedy. to ja przeciw tobie jednak Stifler w drugiej rundzie. Serio? Wydaje ci się, że Stifler wygra? Znaczy nie wydaje mi się tak, ale tak ja bym zaryzykował na Stiflera, nie wiem. Tak czuję, że może zaskoczyć, chociaż no jakbym miał tak, Stifler ma 5% szans, żeby zaskoczyć. Tak, tak. 95% by dał na Popka i to w pierwszej No rundzie, totalnie. że to się zakończy w pierwszej minucie nawet, ale jak to potrwa dłużej niż pierwsza minuta, to Stifler może wtedy uwierzy w siebie, nie? Uwierzy, że jednak może, przypomną mu się tak. treningi, przypomną mu się te rundy na treningach, że jednak przywalczył więcej niż 3 rundy, to da radę. Mimo, że zejdzie ten strach, nie? Który wchodzisz do klatki jest, a potem jak już jesteś w klatce, to już zapominasz o tym. Moim zdaniem 100% Popek, brak jakichkolwiek szans dla Stiflera i wydaje mi się, że zakończy się to knockoutem w pierwszej rundzie. Albo ground and pound Popka, który będzie siedział na Stiflerze, albo zakończy się to jakimś mocnym punchem. Ale nie rozkręcaj się, bo zaraz przejdę do rękoczynów. Dobrze. Naprawdę. Stifler to jest mój ziomek z ekipy, tak? Legenda Warsaw Shore. To prawda. Więc proszę tutaj nie mówić 100%, więc popraw się teraz. 98%. O,
Niech i będzie. niech ci- 2% dla Stiflera, takie umowne po prostu. No ale Stifler jest tu totalnym Beniaminkiem, nie? Jeżeli chodzi o i o kursy, i o skilla i Znaczy, tak dalej. ja tylko z tego powodu, że jest, no naprawdę, i poznałem to szczerze, że jest takim pacyfistą, nie? Że on by muchy ci nie skrzywdził i to mnie trochę tak... Bo jakby mu I to ułożyli... właśnie jest argument przeciwko jego wygranej, moim zdaniem. Tak, no, że on, wiesz, on nawet jakby już Popek był zmęczony, to ja nie wiem, czy Stifler by jednak bił go, nie? Tak. No bo on jednak jest takim dobrym człowiekiem, nie? Stifler, więc no, nie. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Face to face? Ja z tobą? No a co? A co ty się śmiesz? Bo widzę twoje łóżko. A już mrugnąłeś pierwszy raz. Drugi, trzeci. Dobra, nie mogę stary po prostu Przegrał. z tego rzucia Don gumy. Casio Król, To pamiętajcie. jest człowiek, który manipuluje nawet żuchwą. Ja jak manipuluję? Manipulujesz człowieku? nad żuchwą. Mogę wypluć jeszcze raz, człowieku. Co ty się tłumaczysz? Manipulację żuchwą. Przegrałeś walkę, a miałeś szansę, wiesz, w oktagonie, tak to już wiesz. No jeden rywal wyeliminowany, dobrze, z kolejki. Totalnie. W każdym razie, moi drodzy, dzięki za obejrzenie naszego studia bukmacherskiego. Kończymy w ten sposób naszą trylogię, jeżeli chodzi o studio. Prawdopodobnie przed Fame MMA 8 jeszcze mogę zapowiedzieć, że powstanie fajny program. Trzeba to jeszcze dogadać. W każdym razie zostawiajcie kciuki w górę, komentujcie wasze typy na walkę na galę Fame MMA 7. Serdecznie Was zapraszam również do zakupu pay-per-view na stronie famemma.com, a na betclick.pl możecie sprawdzić kursy i możecie również założyć konto. I pamiętajcie, by przy rejestracji wpisać Fame 550, bo tylko i wyłącznie wtedy będziecie mogli dostać gwarantowany cashback nawet do 550 zł. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję. Z tej strony mówi do Was Boxel i I z tej strony Don Casio Król i obiecujemy, że na kolejne odcinki założymy inne ciuchy, prawda? tak, znaczy w sumie teoretycznie założyliśmy, nie? 3 No. zestawy tych samych outfitów, które były kupione za jednym zamachem po prostu. Na ostatnie, na tak. kolejne odcinki obiecujemy wyglądać inaczej. Tak, totalnie. Pozdro, Dzięki. trzymajcie się, hej.